Enw fi di Mared a dwi'n studio yn Prifysgol Aberystwyth a pan o'n i'n neud y bont o'n i'n yr ail flwyddyn. O'n i yn ymwybodol o'r brotest ar Bont yr Lechan yn 1963 cyn neud y prosiect achos oedden ni wedi gwneud gwaith ar nhw'n ysgol a o'n i wedi darllen pyn bach am hanes Cymdeithas yr Iaith hefyd cyn neud y prosiect. O'n brofiad gres i weithio efo'r cwmni achos bod nhw wedi gwneud cynhyrchiadau mor wahanol yn ddiweddar a maen nhw'n hoff iawn o wthio ffinia theatr, felly oedd pawb yn edrych ymlaen i weithio. Oedden ni'n cydweithio efo Prifysgol yr Eitrium yn Caerdydd a Prifysgol Drindod yng Nghaerfyrddin ac oedd yn brofiad gres jyst cael cyfarfod myfyrwyr drama eraill heblaw yr rhai oedd yn aber hefyd. Dwi'n meddwl fod cynhyrchiadau diweddar y theatr genedlaethol megis y Bont a Dywed Eileen wedi aildanio ryw egni gan yn unedig ymysg rhai o'n ffrindiau fi i brotestio mwy, achos mae yna lot o bethau sy'n digwydd yn aber wan, fatha cau Pantycelyn neu symud yr hen goleg sy'n neud i bobl fod eisiau ymgyrchu mwy dros y pethau sydd angen ymgyrchu dros nhw. Dwi'n gweld y safleoedd i gyd yn wahanol, yn enwedig Llys yr Ynadon achos fanna oedden ni yn rhoi posteri fyny. Bob sy'n dwi'n pasio fan, dwi'n jyst yn cofio diwrnod y Bont, pan fydd buses yn pasio ni. Dwi'n meddwl y peth gorau am weithio ar y broses yma oedd cael bod yng nghwmni y cyfarwyddwr Arlo Gruffydd a gweld sut mae cyfarwyddwr proffesiynol a cwmni proffesiynol yn paratoi a datblygu at gynhyrchiad sy'n o safon a sy'n proffesiynol. Dwi'n meddwl fod y cynhyrchiad neu'r digwyddiad fel yma'n gael o yn ffordd wych o gofio y diwrnod achos mae'n fwyd yn union ac oedd y tywydd yn eitha rhywun peth o'n oer. Yr un fath o awyrgylch y teimlad a o'n awbath yn yr air pan oedd pawb yn cerdded i lawr tuag at y Bont yn hollol istaw a jyst yn ffordd dda o gofio y brotest. Dwi'n astudio Cymraeg a drama, felly mae'r ddau bwnc yma ar digwyddiad hun yn rhyw blethu fewn i gilydd. Felly oedd yn brofiad da i fi fatha myfyrwraig i fedru ail-fyw hyn i gyd a ail-fyw hanes. Dwi ddim yn meddwl ddylswn ni'n rhywbeth bob blwyddyn i gofio am y digwyddiad achos mae yna blac yna ar Bont yr Lechan i gofio. Dwi'n meddwl achos fod yr un digwyddiad yna hanner 100 mlynedd ar ôl y digwyddiad oedd o mor arbennig, felly dwi'n meddwl fysa'n neud rhywbeth bob blwyddyn yn sboilio'r hyd rhywsut.